Hindi kuwalipikado sanday Pacifico, Curlee kag Sarah Discaya nga mangin state witness sa imbestigasyon sa flood control scandal. Ini apisar nag-ako ang duwang nagabayad sila sa public officials agud nga maka-secure sa government contracts para sa ilang mga kumpaniya. Suno kay House Infrastructure Committee Co-Chairman Representative Terry Ridon, una sa tanan, hindi man madayon ang baydanay kung wala ang mga Discaya. Sa idalom sang layi, yari mga kwalifikasyon agud mangin state witness. State witness must meet the following qualifications. Kinahanglan nga may isa kay absolute necessity para sa testimonya. Ang pagpapatuod o testimony dapat may kasugtanan o kung pagsuporta sang iban nga ebidensya. Wala sang iban nga source sang direct evidence. Ang aplikant sa pagka-state witness ang wala dapat sang nauna nga conviction. Ang akusado nga nagapangayo nga maging state witness hindi dapat amo ang most guilty sa krimen. Tingin ko hindi. Tingin ko hindi siya qualified na maging state witness kasi una sa lahat, hindi naman matutuloy po yung mga payoffs kung hindi sila kasali. Hindi ba? So, I think tatlong bahagi yan eh. So, yung pong contractor na kumuha po ng cheque, yung pong DPWH na talagang nag-ayos po ng mga proyekto, at kung meron hong sangkot na politiko, di magkakasama ho sila ng mga principals dapat sa kung anumang kaso na isasampalaban sa kanila. Ang pahayag nga inisang kongresista ang kasunod sang paandam ni Pasig City Mayor Vico Soto nga hindi accountability ang gusto sa mga Discaya kundi ginalagas lang nila nga mangin state witness sa sining nga eskandalo.